Yo ruej di gêj beynatê xu d qal kên, vun ina tulingi, tulingi ma heyê kê vîyarnên. Ma xu ri yo guri big. Ruşên ru beynatê xu d muşarî kên, vun ma çi guri big, qerar dun, vun ma sual nên ru. Şin hêga sual nên ru, her ruej şin hêga aw kên, muqate hêga bên, beynati ra yo wext vîyerun, onên sual nîvejyena. Hêga d ruşên ru beynatê xu d onca muşarî kên, vun eceb ena sual çi nîvejyena? Ma ça d xeta kerd? O wext honên eg yo mîyes ha hêga ra fir dona. Û yi hevon willahî mi dî. Hemin rê ena mîyes ra nîvejyon. Ena mîyes nîverdona sual ma vej. Von ti mi ri şu tifing, kî ra tifing bîyar, ma ena mîyes bikiş, wa sual ma vej. Wa hevalî şin kîye ra tifing on, yon vêr heval xu, hevalî von, bo ma ena mîyes taqîb kên, eg ça d nîya ru se, ti tifing noyn pa kişên. Û iz von tamam. Mîyes taqîb kên, a mîyes fir dona ser çareyî merdimî dir nîyena ro. Hevalî tifing kaş kên non pa, non pa heval bînî pay ser şin war. Dest erzon heval xu, vênon ci onîn, onîn heval iz merd. Wirzon wi von çik nîbin, yo înin ra yo ma ra.